Xylophone. Cute man. Queen. Madrawing sa mama. Queen. Okay. Tapos, idot-dot mo digding. Tapos, dot-dot here. Habo Purple. pa. Habo, mama. Habo. Ano ka habo? Habo time. Sit down, sit down. Sit down here na. Yeah, good boy. Oh, idot-dot mo digding. Yan. Baka ko adyan, madot-dot ko digding. Pink na ikaw. Red. Hindi na. O, kuha ka man ang color. Makuha ka pag color dyan. Pink. Ah, pink. Yan, pink. Ano yung pink? Oh, makuha kita digding pink. Red. Ah, red. Ah, red. Sige. Orange. Ah, ah. Sige, orange. Sige, Gustong isaradak. orange. Sige. Taman. Habo time. Habo, mama po. Ika na lang. Ang cute man. Nagpo na. Sige na. Kuha na digding color. Oh, sige. Look here. Oh. Wow, color. Ati. Oh, makaki. Maati! Habo niyo man talaga maati. Orange. Ay, ati. Ika ma. Today. Sige na. Wasan. Atyan na, makolor kita. Wasan, mama mo. Ano, makolor kita na. Ipagkita tapos makolor. Cute na. Bibi pa. Bibi, mama. Ano naman kita? Makolor pa kita. Like this, oh. Wow. Ika man. Wow. Tapos madot-dot kitang color like this, oh. Wow, violet, purple. Ibo niya talaga. Gusto mo, magamit ako kani? Magamit ako kani? Magamit ako kani? Ay, very good naman. Abo niya nakakamot. Kuha ka digding color. Yan. Tapos digding. Yan. Good job. Sige pa. Sige na, color na, color. This book. Color pa, ani black. Black. Subueb. Habo po. Habo tapo. Hindi na siya ng mo. Yun. Dapat pala kani kinuli itong paint na bakong may water. Hadi. Di gayo niyang kawatan sa ang water. So, argas binakal mo, te. Oo. Ang ka ito ang bakalong ko na. Mahal baga ito. Tapusan ka lang, Anis. Let's finish this first. Mamaya na, tapusin ta muna kami. Ma-color muna kita. Hilingan ka pigayo yung plus. Mamaya na. Tapusin ta muna kami. Let's finish this Ay, first, okay? ati. Finish. Dukti. Dukti. Green. Dirty. Green. Very good. Ouch. Oink, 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 oink. Brown, brown. Big. Ati. Wasan. Tapusin ta muna, Oni. Ay, ati. Mamaya na. Mamaya na. Wasan. Ati. Tapusin ka muna. Oh, come here na muna. Wasan. Oh, sit down first. Mamaya na.